Rongker amen pen Arkoi niphai phli arni Kheroni Rongkangtui asarpimar atum chelangpet pen tovarpi ajo kepangthir asai kedengpon. Aron barim kirim Karbi akhei atum Arkoi pho arni ke Rongker arkhi ponhur nangpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council calendar along ta arni sungponlo. Bangso along pachetongdunsi lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni Rongkangtui arong asarpimar atum thurpak pen rong arlo mate Kheroni arlo kepangthir asai dengpon. Labangso asai angdeng along rong basapi Rohila Kropi, Weli Timungpi atum pen sai keklem japonsi tovar ajo lapen hithi ajo anta kepangthir asai dengponlo. Kadokave aphanta ningkan kimi akarom pajirlo lapen ke nelitum pini ladak nimarli atum an nelitum kachingrum lake penap lake Rongker karkli do. Lasi kadokave Karbi Anglong mate Karbi akhei atum ke penap arni nelitum ningkan akangthim buche sonse mate choklem chodam kemesen aphansi penap arni ke Rongker karkliji. Lapotsi nelitum ta so-arlo atum sitame chingrumpetsi nelitum abangphutin adontin pen sita vangsi so-arlo atum ke kachepangthir nangji, hem rit pen chenglok tovar mate tebok teren tame chepangthir-et nangji pusi nelitum pini kachingrum. Lapen pini laso angbong pini program son pathik do ma nanglitum? O, lasi pini anerlo abang nelitum mane ning arong angthek mane kejui kekanji sitame kekat kachebai mate music chair lahai kejui sitame paduji. Lapen nanglitum la aningkanvang ta klem ma mate pining det tong? Nelitum aningkan ther ta klem mane pini ason tarik phli Rongker ke tarik pho pusi tarik phli ke nelitum adontin asarpimar atum nang-ulaisi nelitum methang athikup pen ladak kadokave la Kheroni angkang an ke nelitum kapangthir asai klem aningkan ther ta. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.